Kedamtang Therepo niphai 22 arni Upper Dikrong arat methang arong atovar kacheleng aphan kesung chetheklongsi Four Lane Authority atum aphan chingki chingvaidun pen rong atovar along arlong papethok asai keklempon. Karbi Anglong arlo sorkar pen penang an kachingthur asai dengponlo. Melang pen chenglok tovar an setame pi pachetangponlo. Bonta labangso along inut banghini atum methang ale kachematha pen ajok sai keklem kepatangte pen kechenglok sai keklem kesai oi penang an kethekponlong do. Bonta halapu rong arat atum pen ke sorkar pen varsai keme kelongdun pen aning karong chipi penang an do. Bonta non apor ke ning cheparong setame cheparongnak asonsi penang an adim along ke thekponlong. Lasonsi kedamtang 2020 aningkan Vosik achiklo niphai 20 arni National Highway 36 pen Upper Dikrong Adivasi arong kilometer 3 ajak State SOPDG 2019 pen 2020 abaha apharman sai kepangchengji aphan abarim HAD Minister Sum Ronghang pen long-e somponlo. Bonta pini arni anta sai keklem abang ketangtedet ajok rat atum sai jokje pen kangther kanglit pen kejokji aphan Four Lane Authority atum along choningri damsi arlong kepathok asai dengpon nangkoklo pusi Upper Dikrong arat pen nangpachinidun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.